Dee Frues, waut deit et bie junt? Bie ons deit et gaunz goot. Et es nu een bät fromm, un blift doa noch tus. Un et es goot ruhig, soo scheen. Buten soon schmocket Wada, soon scheenet Wada aus wie nu haben. Daut es eenmol soo, soo maklich un daut räajent hia eenmol jescheit. Un sent soone schmocke Wolkjen buten. Ekj well junt noch een Bilt wiesen, woo bediedent soo schmock daut hia vondoag sitt. Woo kloa un woo von de schmocke Wolkjen. But anyways, wie nutzen daut dan ut aus wie kjennen, nich? Ekj jleich en dise Doag, en dise Tieden buten to sennen un bloos buten sennen. Daut jeit mie auleen aul scheen, soo. Jo, un en dit Video well ekj Pei backen. Ekj weet daut ekj hab mol een Video jedonen aun Pei. Oba daut es noch wada een veschiednet, daut es noch wada een aundret Rezept aus waut ekj vondoag well sharing. Dit Pei Rezept, daut es een kjlien bät aundasch. And it is really delicious. Daut schmakjt sea, sea scheen. Ekj jleew, dit es ons gaunz favoriteste Dessert bie ons. Un ekj well daut Rezept met junt sharen. Soo, dän Pudding kjenn jie soo moaken aus jie daut jleichen. Daut jeit opp väl veschiedne Wäaj. Wan jie nich cornstarch haben, ooda soone Flavor, waut Flavors haben, soone cornstarch. Jie kjennen bloos Vanilla doamank, auleen, daut schmakjt sea scheen. Un uk Cocoa doamank, daut schmakjt sea scheen. Oba ekj woa junt mol de veschiednste Flavors waut ekj em Hus hab, woa ekj junt wiesen, waut ekj met dee doo. Okay, ekj hab hia nu dree Flavors. Mien favorite Flavor wia nu aula jeworden un daut es von Näten. Un nu woa ekj junt de dree hia dan wiesen waut ekj hia hab. Dit es von Cajeta, von Caramel. Dit un Vanilla, daut ekj jeweenlich toop. Daut schmakjt sea scheen. Ooda dit un Näten. Un dit es Vanilla. Un dit es Strawberry. Soo kjenn jie daut dan von soon Flavor aus jie dan wellen. Un wan jie dise Flavors verhält nich em Hus haben, dan bloos doa plain Vanilla mank jeeten. Wan jie bloos plain cornstarch haben, dan doa bloos Vanilla mank jeeten. It is really, really good. But anyways, nu woa wie dan mol aunfangen met dän Peideajch. Alright, ekj hab waut jelieet von Anna. Jo, wie lieren von ons Omzich, actually, wan wie dit Äten moaken doonen. Wie lieren von ons Omzich uk. So, ekj hab von äa jelieet, Pudding, ooda Molkjmoos, waut emma. Dit brukt nich enjerieet met Molkj toom de Nescht dreien. Daut schauft wunda, wunda krakjt. Daut bloos met Zocka enrieren, de cornstarch. Un streien daut hia mank de Molkj. It works perfectly, so. Ekj weet nich. We have, like, four cookies, now we have, like, five. I'm gonna get more yet. Now I want this over here. Ah, that is hard. Alright, waut ekj nu well doonen es disen Schmaunt dikj rieren. Toom opp dän Pan opp. Un ekj hab disen Schmaunt von Mexiko. I don't know, aus eena hia soon kjeepen kaun, nich hia en Paris, jleew ekj nich, en Seminole doa jeit et nich to kjeepen. Oba daut es noch wada een kjlien bät aundasch aus disen, jleew ekj. Un disa schmakjt sea, sea scheen. Very nice and creamy, nich bloos schumich. Un jo, ekj well disen dikj schlonen un dan well ekj dän doa soo opp dän Pan oppschmäaren. Väle jlikjen daut doa nich Schmaunt bowen, oba wie jlikjen beides, Schmaunt ooda nich Schmaunt, oba ekj jleew, daut es mien favorite, doa noch Schmaunt oppschmäaren. Bethany, I like that, sweetie. How did you like the pie? It was delicious. Still have cream on your nose. Alright, nu woa wie hia mol Pie testen. I mean, schmakjen. I want to get myself one. Look at that. That is beautiful. And it is so delicious. Yes. That was pretty good. Excuse me, Paul. Lisa. Lisa. Okay, I need to get my sheet. Mackenzie. Wäa best du? Anna. Daut wia soo secha. No. Corny. Corny? No. Wäa best du? Corny. Nä. No, Susa. What is that? Du kaust uk waut sajen. Alright, nu hab wie Frecht, hab wie Faspa jejäten, mien Pei es aula goa, daut haft dree Pluten Pei jejäft, daut jeft twee groote un eene nate Plut Pei. Un miene latste Plut hab ekj een bät vebrent. Soo daut ekj, wan ekj von de Bak fuat go un daut ekj met waut aundret aufstalen doo, dän Tiet, daut waut ekj enne Bak hab, daut vebrent. Et es nich actually vebrent, oba almost goot dunkel jeworden. Mie wia et vedorwen. Oba anyways, et jeft twee sea schmocke groote Pluten Pei. Let me show you. Dit es eene Plut. Un dit es von mie. Un de aundre, dee hab wie uk. So yeah, I guess that's it then. Ekj hop, jie haben waut ut dit Video rutjekjräajen. Ekj hop, jie haben waut Freschet jelieet. Un wan nich, veleicht kaun ekj von junt waut Freschet lieren. And yeah, I just hope you enjoy this video. And see you next time. Thank you for watching. Bye.